Il y a de nombreuses années, dans le village animé d'Umwik, vivait une jeune fille nommée Adgo, surnommée Ago par tous, une beauté saisissante qui faisait tourner les têtes et murmurait les foules. Grande, à la peau claire, elle semblait sortie d'un tableau, et sa présence dans les ruelles poussiéreuses attirait regards admiratifs et soupirs envieux. Les hommes la contemplaient, éblouis, tandis que les femmes plaisantaient en disant que si la beauté pouvait cuire la soupe, la marmite d'Ago ne serait jamais vide. Mais cette splendeur avait un revers. Ago était aussi paresseuse qu'orgueilleuse, convaincue que son apparence et sa virginité, qu'elle proclamait comme une médaille, suffiraient à lui ouvrir les portes d'une vie fastueuse. Vivant dans la modeste maison de ses parents, elle se comportait comme une princesse, se levant tard, s'étirant nonchalamment sous la véranda pendant que ses camarades puisaient de l'eau, balayaient les cours ou portaient des charges au marché. Quand sa mère osait lui reprocher son oisiveté, Ago haussait les épaules, répondant avec un sourire suffisant que son destin n'était pas de salir ses mains, qu'un mari riche viendrait bientôt la chercher dans une voiture rutilante. Sa virginité, elle la brandissait comme un trophée, répétant à qui voulait l'entendre, et même à ceux qui en moquaient, que celle était intacte, pure, et que cela faisait d'elle une perle rare, digne d'un homme de haut rang. Au salon de coiffure de Mama Foma, où les femmes du village se réunissaient pour tresser des cheveux et échanger des potins, Ago s'asseyait en reine, ramenant chaque conversation à sa pureté et à ses ambitions. Un jour, alors que Mama Foma se plaignait des frasques de son mari, Ago interrompit pour déclarer qu'elle attendait un homme digne de sa beauté, riche et distingué, car elle ne se donnerait pas au premier venu. Les femmes éclatèrent de rire, certaines murmurant que la virginité ne remplit pas les assiettes, des autres que une femme doit apprendre un métier au lieu de rêver d'un prince. Mais Ago, imperméable aux moqueries, restait convaincu que son visage et son état intact étaient son passeport pour une vie de luxe, ignorant les regards exaspérés et les soupirs de ses parents lassés de son arrogance. Dans le village d'Umwik, une belle fille comme Ago ne manquait jamais de prétendants et les célibataires, voire quelques hommes mariés aux regards indiscrets, tentaient leur chance avec elle. Emeka, un fermier travailleur connu pour ses champs prospères de bananes plantains, se présenta un soir, casquette à la main, le regard timide mais sincère, lui proposant le mariage avec la promesse de prendre soin d'elle. Ago le toisa comme s'il était un meuble abîmé, éclata d'un rire cinglant et le repoussa d'un geste dédaigneux, déclarant à haute voix qu'elle n'était pas faite pour trimer à la ferme ou cuisiner sans faim, qu'une vierge de sa trempe méritait un homme qui la conduirait en voiture, pas un paysan aux mains terreuses. Emeka s'éloigna, humilié, sous les ricanements des enfants attroupés. Puis vint Kelchi, le jovial tapeur de vin de palme fournisseur apprécié des fêtes du village, qui l'aborda après l'église avec un sourire chaleureux, confessant qu'il n'était pas riche, mais qu'il saurait la rendre heureuse, promettant une maison où le vin ne manquerait jamais. Ago leva les yeux au ciel, lui rétorquant qu'il garde son vin pour d'autres, qu'un homme sentant le palmier haine était pas à la hauteur de sa pureté et qu'elle visait un mari fortuné avec de la classe. Kelchi, le visage assombri, s'en alla sans insister, tandis qu'Ago paradait, fier de son rejet. Les prétendants défilaient ainsi, mécaniciens, commerçants, jeunes enseignants fraîchement arrivés, mais chaque fois, Ago les éconduisait avec la même rengaine. Ils n'étaient pas assez bien pour elle, une vierge destinée à la grandeur. Les murmures dans le village enflaient, on disait que Ago se croyait la seule vierge au monde, que son orgueil l'amènerait à vieillir seule, sans mari ni foyer. Ses parents, désemparés, voyaient défiler les prétendants rejetés, craignant que l'arrogance de leur fille ne couvre leur famille de honte. Ils la sermonnaient, lui rappelant que la beauté ne fait pas un mariage, que l'humilité et le travail sont les piliers d'une vie stable. Mais Ago balayait leurs conseils, assurant qu'un homme exceptionnel viendrait bientôt, qu'elle construirait une nouvelle maison pour eux avec la fortune de son futur époux. Les villageois, eux,
alternait entre moqueries et pitié, secouant la tête devant cette jeune femme qui semblait jouer avec le feu en croyant qu'elle ne se brûlerait jamais. Un après-midi brûlant, alors qu'Ago déambulait le long du chemin poussiéreux de Mwick, le menton haut et ignorant les salutations qu'elle jugeait indignes, une voiture noire et luisante, un SUV aux vitres teintées, ralentit à sa hauteur, attirant tous les regards. La vitre s'abaissa lentement, révélant un jeune homme élégant, parfumé d'une odeur coûteuse, qui la salua avec un sourire charmeur, l'appelant « belle » et demandant son nom. Le cœur d'Ago s'emballa, elle répondit fièrement qu'elle s'appelait Adgo, mais que tous l'appelaient Ago. L'homme, se présentant comme Maxwell, ou Max, répéta son prénom avec délectation, ajoutant qu'il était venu pour un projet, mais que, en la voyant, il considérait son voyage déjà réussi. Séduite, Ago rit comme une adolescente, flattée par des compliments qui résonnaient différemment de ceux des villageois. Max gara sa voiture, descendit, et elle nota son allure soignée, son assurance citadine, ses mots doux comparant sa beauté à un diamant rare. À partir de ce jour, Max devint une présence constante dans sa vie, venant la voir souvent, l'emmenant pour de courtes promenades en voiture, lui offrant des cadeaux et des paroles envoûtantes, précieuses, uniques, qui alimentaient l'image qu'Ago avait d'elle-même. Rapidement, il lui déclara son amour, affirmant qu'elle était la femme qu'il cherchait, belle, intacte, digne d'un homme riche comme lui. Ces mots gonflèrent l'orgueil d'Ago jusqu'à l'ivresse. Elle se précipita chez ses parents, dansant de joie, annonçant que Max voulait l'épouser, qu'il la considérait comme un trésor, qu'il appréciait sa virginité. Ses parents, méfiants, questionnèrent ses origines et ses intentions. Mais Ago balaya leurs inquiétudes, répétant qu'il l'emmenait en ville rencontrer sa famille, signe de son sérieux. Au salon de Mama Foma, elle fanfaronnait, déclarant que ses camarades voyaient enfin qu'elle avait raison d'attendre un homme de sa valeur, un homme riche et élégant comme Max. Certaines femmes soupiraient d'envie, d'autres riaient, mais Mama Foma la mit en garde. Tout ce qui brille n'est pas de l'or. Ago éclata de rire, accusant la vieille femme de jalousie. Ses parents, eux, tentèrent de la raisonner, son père lui interdisant même de partir avec cet inconnu, rappelant qu'elle avait repoussé des hommes honnêtes comme le docteur Nandi, un médecin respecté du village, pour courir après des chimères. Mais Ago, aveuglé par ses rêves de grandeur, ignora leurs avertissements, convaincu que Max était son destin. Le jour du départ, elle revêtit son plus beau chemisier en dentelle, un pagne éclatant se parfuma, jusqu'à faire éternuer les chèvres, et monta dans le SUV de Max, saluant ses parents avec un sourire triomphant promettant de les appeler depuis la ville. Le trajet commença comme un rêve, la musique douce emplissant l'habitacle, Max jetant des regards complices à Ago, qui s'imaginait déjà dans une maison luxueuse, parée de bijoux et de tissus coûteux. Mais soudain, la voiture ralentit sur une route isolée, bordée de buissons épais et de silence inquiétant. Max fronça les sourcils, prétendant un problème mécanique, gara le véhicule et souleva le capot. Puis, revenant vers l'habitacle, il sortit une arme de sous sa veste, son sourire charmeur remplacé par un regard de prédateur. « Tu ne vas pas en ville, » dit-il froidement. « J'ai besoin d'une belle vierge pour un rituel, et tu es parfaite. » Le cœur d'Ago se glaça. Elle cria, bondit hors de la voiture, laissant ses sandales derrière, et s'enfuit dans la brousse, les branches écorchant sa peau, son pagne se déchirant. Max la poursuivit, criant qu'elle ne lui échapperait pas. Un coup de feu claqua, faisant s'envoler des oiseaux en panique, mais Ago courut plus vite, porté par une terreur pure, ses rêves d'opulence se dissolvant dans la peur de mourir. Épuisée, elle s'effondra sous un arbre, tremblante, passant 2 jours dans la forêt, affamée, assoiffée, le corps couvert de griffures. Le 3e matin, elle tituba sur un sentier menant à Mwick. Lorsqu'elle apparut, pieds nus, en haillons, les villageois poussèrent des cris de stupeur. Ses parents, alertés, la serrèrent dans leurs bras, pleurant de soulagement. Ago sanglota.
confessant qu'elle avait failli mourir, que Max voulait l'utiliser pour un rituel, qu'elle aurait dû écouter leurs mises en garde. La nouvelle se répandit comme un feu de brousse. La belle Ago, si fière de sa virginité, avait échappé à un criminel. Au salon, les femmes commentaient sans relâche, rappelant ses vantardises, moquant ses rêves de grandeur, mais certaines compatissaient, voyant en elle une leçon vivante. Ago, brisée, resta cloîtrée chez elle, incapable d'affronter les regards. Son orgueil s'était effondré, remplacé par une humilité forcée. Elle commença à aider sa mère, prenant un balai, apprenant à cuisiner, des gestes maladroits mais sincères. Le village n'oublia jamais son histoire, la racontant comme un avertissement. La beauté et la virginité ne suffisent pas. L'orgueil précède la chute et la vie corrige ceux qui refusent d'écouter. Ago, autrefois la reine autoproclamée, portait désormais ses cicatrices comme un rappel douloureux que l'humilité et le travail valent plus que les promesses dorées d'un inconnu.